Tere kõigile! Minu nimi on Taavi Martin Enno. Igapäevaselt töötan ma lennujuhina. Selleks õppisin ma Tartus, Eesti Lennuakadeemias. Ja ärge laske ennast mu ettekande pealkirjast petta. Lennujuhtimine, balanseerimise kunst, kuldse kesktee otsingul, siis ma täna ei räägi võib-olla teile liiga palju lennujuhtimise kui eriala spetsiifikast, aga ma tahaksin anda teile mõned mõttelõngad siit täna kaasa, mida te ise saaksite harutama hakata, ja need mõttelõngad olen ma kogunud oma aastate jooksul akadeemias ja aastate jooksul tööpostil juba omal käel. Aga lennujuhtimise AEO. Alguses ma räägiksin teile sellest, mis on üldse lennujuhtimine, et natukene konteksti luua. Lennujuhtimine on siis selline teenus, mida inimesed ehk siis lennujuhid pakuvad lennundusettevõtetele, mille eesmärgiks on viia kaubad ja reised punktist A punkti B võimalikult efektiivselt ja seda teha ka ohutult. Päeva lõpuks see on eriala, mis taandub sellele, et me müüme ohutust. Lennujuhtimine laias laastus jaganeb kaheks, on visuaalne lennujuhtimine, ehk siis lähilennujuhtimine. Kindlasti te kõik olete näinud lennujaamade juures või kõrval torne, kus töötavad lennujuhid, kes siis juhivad vahetult lennujaama ümbruses olevat liiklust. Aga tavainimesele võib-olla teadmata suurem osa lennujuhtimisest tehakse ära suurtes lennujuhtimissaalides, lennujuhtimiskeskustes, natukene eemal nendest kõigile nähtaval olevatest tornidest. Ja see on ka tegelikult, mida mina teen. Et mina töötan piirkondlikus lennujuhtimisüksuses lennujuhina ja töötan nii-öelda radari taga. Ehk siis minu töö on see, et ma istun oma tööpositsioonil, minu ees on ekraan, mul on mikrofon, klaviatuur, hiir, sidepaneel ja siis mina vastutan nende lendude eest, mis lendavad üle Eesti õhuruumi ja millest ainult väga väike osa tuleb Eestisse maanduma. Ja sellest edasi tahaksin ma rääkida teile ohutusest ja efektiivsusest. Et lennundus üleüldse on üks suur valdkond, mille peamine sise dilemma on ohutus versus efektiivsus. Et me kõik tahame jõuda punktist A punkti B võimalikult ohutult, et meie lennureisid lõpeksid alati õnnelikult, aga samas me tahaksime sinnaga jõuda õige aegselt, et meie teel ei oleks ühtegi hilinemist ja kõik jõuaksid sinna siis, kui nad peavad jõudma. Aga tahes tahtmata need kaks erinevat poolsust on väga polariseeritud, kuna ohutus ekstrapoleerides on see, kui meil ei ole ühtegi lendu, siis me saavutame 100%-lise ohutuse. Vältides millegi tegemist, me tagame selle, et miski ei saa valesti minna. Samas efektiivsus jällegi tähendab seda, et me laseme kõik lennukid läbi lennata, nii kuidas nad lendavad, kõik jõuavad väga õige aegselt igale poole, aga samas liikluse maht läheb liiga suureks, mis ei ole enam ohutu, ning päeva lõpuks me jõuame selleni, et ühel hetkel jõuame lennuõnnetuseni. Ehk siis lennundus laiemalt ja lennujuhtimine ongi üks suur balanseerimine ohutuse ja efektiivsuse vahel. Ja igal organisatsioonil, mis siis töötab lennundusvaldkonnas, opereerib, on oma tasakaalupunkt, on defineeritud meetrikud, kus opereeritakse, mis on aksepteeritav ohutuse tase. Ja see on see kontekst, milles töötavad kõik inimesed, kes töötavad lennundussektoris ja samamoodi ka lennujuhid. Mis tähendab siis seda, et tegelikult see tasakaalu otsimine ohutuse ja efektiivsuse vahel kandub üle tegelikult väga palju inimeste eraeludesse ja üleüldse laiemalt teistesse valdkondadesse ümber seda lennujuhtimist või lennundust tervikuna. Ja mis on siin kohal väga oluline personaalsest aspektist, lennujuhi aspektist, on kindlasti aus introspektiiv, et inimesed oleksid endaga aused. Sest me kõik oleme individuaalsed, meie võimed on erinevad ja see on miski, mida tuleb tahes tahtmata teadvustada ja sellega tuleb leppida. Ja see on miski, mis ka laiemalt elus aitab hästi palju opereerida võimalikult efektiivselt.
et kui me oleme iseendaga ausad, me ei valeta endale, me tajume ennast sellisena, millised me tegelikult oleme, me omame seda ausat introspektiivi, me suudame teha palju efektiivsemaid ja objektiivsemaid otsuseid ja võtta vastu paremaid, teha paremaid valikuid. Ja see oma võimetega arvestamine on miski, millele inimesed tegelikult peaksid laiemalt igapäevaelus rõhku panema, sest päev lõpuks kõik algab meist enesest, meie introspektiivist. Ja kuna ohutuse tagamine algab väga kaugel juba väljaspool nii-öelda töösfääri ja tööelu, siis jõuamegi järgmise punktini, mis on eraelu versus tööelu. Et eraelu ja tööelu balansseerimine laiemalt on miski, millega inimesed oma elu jooksul, väga paljud inimesed maadlevad väga tihti. Sest lennundus väga hea näitena on valdkond, kus operatsioonid toimuvad 365 päeva aastas, 24 tundi ööpäevas. Lennujuhtimine ei maga, lennujuhid ei maga, naljaga öeldult. Aga tegelikult fakt on see, et lennujuhid ja inimesed lennunduses peavadki oma eraelu suuresti sobitama tööeluga, sellepärast, et tööd tuleb teha ebapopulaarsetel aegadel. Tööd tuleb teha õhtuti, reedõhtuti. Sa pead tööl käima pühade ajal, kui teised inimesed naudivad õhtusöögi lauas oma jõuluõhtud, siis sina oled tihti peale tööl, pole midagi parata. Graafikuga töö on juba selline, mis loob oma paradigma, mis muudab elu mingis mõttes keerulisemaks, kuna suur osa meie ühiskonna korraldusest on üles ehitatud töötama inimeste jaoks, kes töötavadki esmaspäevast reedeni 9-5. Ja graafikuga töötamine kahjuks sellesse konteksti tihtipeale väga hästi ei mahu. Samas graafikuga tööl on ka mingid teatud positiivsed küljed, et ei ole ainult negatiivsed. Kindlasti on üks olulisemaid aspekte see, et lennujuhid oma tööd koju kaasa ei võta. Niipea, kui su vahetus lõpeb, annad vahetus üle järgmisele lennujuhile, kes tuleb jätkab sinu tööd, sisuliselt jalutad saalist välja, paned ukse enda selja taga kinni ja töö sinuga koju kaasa ei tule. Aga see on kõik miski, mis on tegelikult pidevas dünaamilises muutuses läbi meie elude, kui me arvestame seda, et kellele meeldib käia graafikuga tööl, kellele meeldib 9-5 tööl käia, siis vanusega need perspektiivid kõik muutuvad. Ja ma arvan, et teie noortena, tehes elus neid olulisi valikuid, mille poole pürgida, peaksite ka sellele mõtlema pisut, et ajas teie perspektiivid muutuvad ja osad valikud, mille te teete täna, võib-olla ei ole enam aktuaalsed 5 või järgmise 10 aasta pärast, sest need perspektiivid muutuvad. Ja elu ongi pidev ümberdefineerimine ja see on okei. Ja ma arvan, et see on miski, millega te peaksite varakult juba leppima ja arvestama. Oluline küsimus igapäeva elus on südamehääl versus raha. Et ma arvan, et kõik inimesed on selle küsimuse üle mõelnud. Mis on elus oluline? Kas on elus oluline see, et teenida palju? Kas on elus oluline see, et teha seda, mis tegelikult teeb õnnelikuks? Aga mina oma perspektiivist arvan, et tegelikult ideaal on kuskil keskel. Et elu on kompromisside tegemise kunst ja kõik inimesed peaksidki leidma selle tasakaalu kahe äärmuse vahel. Et tahes tahtmata me näeme inimesi, kes võib-olla ühes valdkonnas on väga edukad, aga samas kuskil mujal jääb neile jälle vajaka. Seega see ongi koht, kus tuleb teha kompromisse ja tulla erinevate äärmuste vahel kokku. Eneseteostus on meeletult oluline ja sellega tasuks oma eriala või tuleviku plaanide tegemisel kindlasti arvestada. Sest eneseteostus on miski, mis päeva lõpuks hakkab kripeldama, kui sellest puudu jääb. Et selles võrrandis võib olla palju raha või mingid muud aspektid, aga kui seal ei ole seda eneseteostust, siis sellest tööst ei see kindlasti täit rahulolu. Rahulolu tööga on meeletult oluline ja samamoodi ka valdkonnaga.
et valdkond, millega te ennast seote, peaks olema kindlasti miski, mis köidab teid, sest tahes tahtmata päeva lõpuks valedel motiividel tehtud valikud ja otsused inimese elus kipuvad jõudma ikkagi sinna, et inimene loobub sellest, mille ta on nendel valedel motiividel valinud, sellepärast, et päeva lõpuks ta ei leia sealt seda, mis teeks ta õnnelikuks, mis pakuks talle seda terviklikku varianti. Ta ei leia sealt seda kompromissi, kuna need erinevad poolused on lihtsalt niivõrd lahus ja need on ühendamatud lihtsalt. Ja samamoodi raha motivaatorina. Et kui te olete praegu tegemas valikuid oma järgmiseks võib-olla 5, 10, 15 isegi aastaks, siis kindlasti ärge keskenduge ülimalt palju rahale. Sellepärast, et ma usun seda, et kui sa teed midagi elus ja sa teed seda hästi, siis raha tuleb nagu nii. Kui midagi teha hästi, teha kirega, siis see ettevõtmine saab olema tavaliselt edukas. Et raha pärast ei tasuks ülemäära muretseda. Raha kohta öeldakse minu arust ka väga hästi seda, et raha ei tee õnnelikuks, aga raha puudumine võib teha väga õnnetuks. Ehk siis sellest ma võtaksin kaasa selle, et raha ise eneses ei saa kunagi olla ega tohiks olla omaette eesmärk. Et raha saab olla vaid abinõu millegi saavutamiseks, aga mitte eesmärk omaette. Ja päeva lõpuks ilmselt kõige olulisem ongi see kompromisside kunst, et tuleb õppida elus tegema kompromisse nende erinevate pooluste vahel ja nii-öelda navigeerima selles elu labürindis. Et tihti peale see ei ole lihtne, on väga palju erinevaid poolusi, mis tõmbavad teid ühele poole või teisele poole, on ühiskonna ootused, vanemad, sõbrad teie kõrval, aga ma arvan, et väga oluline on see, et jõuaksite ise endas aru saamani, oma südames aru saamani, mis on see, mis teeb teid õnnelikuks ja what makes you tick, nagu öeldakse. Et elu on kompromisside kunst ja ma loodan, et kõik suudate neid kompromisse teha ja leiate need õiged võimalused. Ja tasakaal eriala valikul on täpselt samamoodi üks kompromiss nagu kõik teised. Et kui me räägime erialadest, siis ma defineeriksin erialad kaheti. On kitsed erialad ja on laiad erialad. Et võite minna õppima midagi laia, näiteks majanduse bakalaureust. See on miski, millega te saate väga palju erinevaid asju teha. Aga samas, mis on see konkreetne asi, mida te otsite? Et kui me võtame vastukaaluks näiteks kitse eriala, nagu näiteks lennujuhtimine, mida mina õppisin, siis lennujuhtimine on miski, mis on väga täpselt defineeritud, spetsiifiline ja tegelikult mingis mõttes väga hea hüppelaud mingisse valdkonda sisenemiseks. Et kui ma peaksingi ütlema kitse eriala kohta midagi, siis võib-olla see olekski see, et kitses eriala on väga hea hüppelaud mingisse valdkonda sisenemiseks. Aga see eeldab seda, et te olete jõudnud aru saama nii endas, mida te soovite oma eluga teha ja mis on see valdkond, mis teile reaalselt huvi pakub ja mille vastu teil kirg on. Sest kui kitsavalikuga mööda panna, siis see on minu arust palju suurem probleem kui laia erialaga mööda panna. Et kui võtta lai eriala, siis lähed õpite näiteks pakas, mida iganes, siis teie enda kanda jääb see vastutus, et millel te spetsialiseerute, sest lai eriala oma definitsioonilt juba eeldab seda, et elus edasi minnes inimene peab ise palju rohkem spetsialiseeruma ja defineerima seda, kuhu ta liikuda soovib või mis on see valdkond, mis teda reaalselt huvitab, sest neid variante ongi niivõrd palju. Ja tihti peale siin tulevad ka mängu tuleviku perspektiivid. Et eriti ajal, kus me täna elame, kus automatiseerimine on võti tuleviku, tihti peale väga suur hirmus sõna mingis mõttes, siis need kitsed eriala valikud võivad olla mingis mõttes riskantsemad, sellepärast, et väga paljud neist kitsastest erialadest võivad olla need, mille automatiseerimine ja tehisintellekt ühel hetkel suuresti hävitavad või siis neid kardinaalselt muudavad. Ehk siis kui õppida midagi kitsast, siis võib-olla see, mida te kitsalt õppisite, ei olegi lõpuks 20 aasta pärast see, mida teil on üldse võimalik teha. Aga samas, olles nii noored, ma teie asemel
ei muretseks selle pärast liialt palju. Pigem lihtsalt kuulake oma südamehäält ja minge õppige seda, mis teid reaalselt huvitab. Aga mingis mõttes te peate ikkagi ka tuleviku perspektiiv arvesse võtma. Selles suhtes, et jällegi me jõuame sinna, et tuleb leida see kuldne kesktee ja teha mingi kompromiss. Ja ma tahaksin rääkida ka stressist. Lennujuhtimine on tahes tahtmata väga stressirohke töö. Et stress on miski, millega me kõik puutume kokku. Ma arvan, et te puutute täpselt sama palju stressiga kokku igapäevaselt kui mina. Lihtsalt erinevates eluetappides stress avaldub erineval kujul ja ta ongi pisut erinev. Aga ma tahaksin võib-olla natukene positiivsust tuua teie eludesse ja rääkida stressist selles perspektiivis, et tegelikult stress ju tuleneb sellest, et meil on teadmatus ja hirm millegi ees. Aga mida aeg edasi, seda vähem võib-olla te hakkate stressi tundma tänu sellele, et teil on rohkem elukogemusi, teil on vähem hirme, sest te olete palju rohkem kogenud, teil on teadmisi, millega erinevaid olukorda, millega erinevatele olukordadele vastu seista. Et asjad lähevad mingis mõttes palju lihtsamaks kogemustega ja ajaga. Aga samas stress ei ole ka alati negatiivne. Et väga oluline minu arust mugavustsoonist väljumine ja uutele väljakutsetele vastu astumine. Sest tahes tahtmat me elame niivõrd kiirelt arenevas maailmas, mis siis tähendab seda, et kõik on muutumises meie ümber. Ja see, et keegi jääb mugavustsooni, ma arvan, et meie ja ka teie generatsiooni juures, see on miski, mida keegi ei saa endale lubada. Sellepärast, et mugavustsoon tähendab stagnatsiooni, see põhimõtteliselt meie ühiskonnas tähendab surma. Et sisuliselt me peame pidevalt edasi liikuma. Me peame leidma uusi väljakutseid, me peame leidma uusi viise, kuidas ennast uuesti leiutada, sest ühiskond tervikuna nõuab meilt seda. Ja seda nõuab me endalt ka mingis mõttes ise, sest päeva lõpuks, mis on elu kui mitte isiklik areng, personaalses perspektiivis ja liikumine. Liikumises on elu. Ja kindlasti selle kõige juures ei tasu ära unustada siis füüsise ja vaimse tasakaalu. Sest nagu, see on võib-olla väga klišeelik väide, aga töötades kriitilise tähtsusega ja väga stressirohkel erialal, siis see tuleb väga hästi välja. Et tahes tahtmata, kui sul on üks aspekt, millest sa ei ole väga hästi hoolitsenud, siis hakkab kannatama teine aspekt. Ja siin me jõuamegi jälle selle, nii et elus ongi see kuldne keskte, et sa pead leidma selle kanali, sa pead balanseerima sellel noateral, sa pead suutma need kaks poolust kokku tuua, et jõuda nii-öelda eduni ja õnneni ja rahuloluni iseeneses. Ja ma loodan, et minu lühike ettekanne andis teile natukene mõtteainet, andis teile mõned mõttelõngad siit kaasa. Et mu eesmärk täna ei olnud siin öelda teile, mida te peaksite oma eluga tegema, kuhu te peaksite minema, aga minu eesmärk oli siin täna see, et te võtaksite siit midagi kaasa endaga, millele mõelda. Ja nagu võib-olla see on see, mis aitab teil teha paremaid valikuid. Võib-olla see on see, mis aitab teil jätta vahele mõned komistuskivid, mõnest ämbrist üle astuda. Et teha natukene nutikamaid valikuid ja natuke paremaid valikuid ja jõuda natukene kaugemale, natukene kiiremini. Aga tänud tähelepanu eest ja olen avatud kõiksugustele küsimustele. Ja küsimustega ma tulen. Taavi või Taavi Martin? Taavi. Taavi. Ma saan aru, et sinu erialal on siis lisasissetulek, kuna sina jälgid Eesti õhuruumi. Täpselt nii. Siis lisasissetulek on need kroonika vihjetelefonid, et Venema mingi lennuk rikkus Eesti õhuruumi ja kus need uudised siis kõik tulevad. Ikka sina helistad ja ütled, et no, rikkus ja... Sellest me avalikult tahtsingi küsida teise küsimuse. No põnev küsimus kohe. Mul lekkis, et on siis mõni õnnetus ka sinu nii-öelda tööajal olnud? Minu töö... Lennu õnnetus või midagi. No see, et sa oled tööl ja siis on olnud siukene kurb võimalus näha või kogeda ka nüüd kriisisituatsiooni.
Ütleme nii, et neid kriisisituatsioone tuleb ikka ette, aga õnneks õnnetust minu silmalt näinud ei ole ja ma loodan, et mu karjäär mõõdub niimoodi, et ma seda ka nägema ei peaks. Aga selliseid, ütleme nii, et kriitilisemaid situatsioone tuleb tegelikult ette igapäevaselt. Mm. Ja see on ka üks nendest aspektidest, miks see töö on niivõrd stressirohke, sest sa pead lihtsalt hakkama saama ükskõik mis olukorras. Et tahes tahtmata tehnika kulub, lennukid kuluvad, asjad juhtuvad, nagu nii palju on, mille üle lennujuhil indiviidina ei ole kontrolli. Mm. Ja tähes tahtmata sa pead selles keskkonnas ennast kiiresti ümber orienteeruma ja ütleme nii, et kohanduma olukorraga. Ja neid asju tuleb ette, aga see on okei, seda juhtubki ja sellega tuleb leppida ja selleks on koolitused ja sa oled selleks valmiks alati. Aga mis on siukene kõige levinum tüüp kriitiline olukord, kui nii võib küsida? Et kas mõnel lennukil ei tule telik välja, rattad ei puuduta õigel hetkel maad või mis võiks olla, millega sa tavaliselt on see, et tuleb, et no nii, häire, hiustan ja siis sinna on see, et aha, okei, no nii, see on see tavaline, et lihtsalt vajuta 3 korda selle nuppu, et küll ta välja tuleb. Ja oleks see võid nii lihtne, aga kui ma peaksin statistikat tegema, siis võib-olla kõige enim levinud probleem või nii-öelda kriitiline olukord on naljakalt öeldes mitte üldsegi masinaga, aga inimestega. Et tihti peale lennukite paardal inimesed jäävad haigeks või tekevad mingit terviserikked, mis tõttu siis lennuk peab väga kiiresti maanduma tulema, et inimene saaks vajaliku esmaabi, et päästa inimese elu. Et see on miski, mis on võib-olla natukene ootamatu ilmselt sellise küsimuse sellist küsimust küsides. Selge. Meil on tulnud ka selles sli.to keskkonnas nii mõnigi küsimus. Seni kõige populaarsem küsimuste poolest esineja. Esimene küsimus, mis tuli ka mul, aga no siit on... Kuidas sa tunned toime motivatsiooni puudusega? Noh, kui sa rääkisid, et ebapopulaarsed tööajad, et mis, millega sa siis ennast motiveerid? Mis on see komm, see porgand, mille järgi sa siis jooksed? Vahetuse lõpp. Vahetuse, et kõik möödub, see on kõige põhimõttevatsioon. Jaa, ei tegelikult ma arvan, et motivatsiooni puudus, kui selline on miski, millel on mingid palju sügavamad põhjused, et see ei ole see, et ma ei viitsi täna tööd teha. Eks meil noh, kõigil on võib-olla natuke kehvemaid päevi, natuke paremaid päevi, me tead ilmselt enda käest. Aga päeva lõpuks asi taandub sellele, et kas sa teed õiget asja, mis paneb su silma särama või sa teed midagi, mida sa ei peaks võib-olla üldse tegemagi. Et ma arvan, et kui sa teed midagi, mida sa teed armastus ja missiooni tundega, siis see ei ole päeva lõpuks küsimus. Et kindlasti tekib neid päevi, kus võib-olla sa ei ole nii motiveeritud ja võib-olla ei viitsi väga tööle minna, oled natuke väsinud või magaksid 2 tundi kauem, aga noh, kui sul on see sisemine kirg ja drive, siis sa suudad ennast sellest august väga lihtsalt nagu välja tõsta ja teha selle ekstra sammu ja nagu minna. Et võtta see esimene samm ja minna tööle ja nagu sellest üle saada lihtsalt. See on vist üleüldiselt läheb ka nagu sinu erilast välja, et see, et teha esimene samm, see on sama, kui inimesed üritavad käia jõusaali, siis kõige tähtsam on tegelikult lihtsalt nagu hakata minema sinna. Et see, et kui sa juba jõusaali jõuad, see on juba pool võitu, siis sa juba teed midagi. Aga see, et sa lähed, see, et sa teed esimese sammu, see on... Et see on ka lennujuhtimises nagu praktilises perspektiivis on nagu ekstrapoleerides väga õige, et tihti peale nagu parem asi see, et sa midagi pead tegema mingi konflikti puhul, on see, et sa lihtsalt teed midagi, sa vaatad, kuidas läheb, äkki töötab. Ja alati on see, et kui miski ei tööta, siis sa saad midagi muud teha. Et nagu alati tuleb jätta endale variant B, aga oluline on see, et sa midagi teed. Et sa astud selle esimese sammu ja ma arvan, et see on nagu elus laiemalt väga oluline. Nii et piloot minestab, siis sa ütled, et ma ei tea, tõstke jalad üles, äkki tuleb... Siis mul pole midagi teha. Siis see on teine piloot, kes seal on kõrval, et nüüd on minu kord sarada. Okei, nii järgmine küsimus. Mida ütleksid sa mineviku endale, kes just ülikooli astus? Mineviku endale ma ütleksin, et naudi seda ülikooli aega täiel rinnal ja võib-olla isegi natuke rohkem, kui sa seda tegid. Et ma ei ütleks, et ma olin kõige ütleme nii, et säravam õpilane koolis. Et ma pigem nautisin seda aega täiel rinnal, et õppimine võib-olla alati ei olnud päris prioriteet, aga kindlasti see ülikooli aega on väärt nautimist just sotsiaalses perspektiivis, sest see on niivõrd unikaalne ja kordumatu aeg tegelikult meie kõigi eludes. Et olles selle läbi elanud ja
töötanud 5 aastat juba mujal, siis see on see hetk, kui sa mõistad heldimusega, et see oli kuredi ilus aeg tegelikult. Siis on meil siukene küsimus. Kui sa poleks lennujuhi ametil, mis sa arvad, et sa teeksid elukutsena? See on väga küsimus, seda on minult ka varem küsitud. Ja sellel on selline väga huvitav vastus, et ma ei ole üldsegi klassikaline noor olnud oma nooruses. Mitte, et ma enam noor ei oleks. Aga ma olen alati teadnud, et ma tahan oma elu lennundusega siduda. Ja mul oligi valida, kas ma lähen õpin piloodiks või lennujuhiks. Aga siis elu tegi minu eest mõned valikud ja piloodiks ma tervislikel põhjustel ei saanud. Ja siis ma sain lennujuhiks. Aga ma ütlen ausalt, kui ma ei oleks lennukadeemiasse sisse saanud ja sinna õppima läinud, ma arvan, et ma oleksin Austraaliasse mangosid korjama läinud aastaks ajaks ja nagu natukene mõeldud, mida oma elu keldse pihta hakata. Ja praegu saaks väga hästi grillida seal. Halb nali, tõesti, väga, väga kohatu. Lähme edasi. Kus saab paremini õppida, kas lennuakadeemias või EANS koolitusel? Miks minna akadeemiasse, kui koolitusel ma saan õppida palju kiiremini? See on selles suhtes laetud küsimus. Et need kaks on tegelikult väga erinevad. Et EANS-i koolitus, kus sa õpidki vaid selle konkreetse ameti endale selgeks, on nii-öelda shortcut, siuke steroididega programm, kus sa lähed kiiresti, õpid selle kiiresti ära, eks ole, saad kiiresti lennujuhiks. Aga akadeemiasse minemine võimaldab sul omandada rakendusliku kõrghariduse, mis on võrdväärne bakalaureusega, mis on ikkagi akadeemiline kraad. Ehk siis sa saad hiljem magistrisse minna, sul on tegelikult selle haridusega teha niivõrd palju muud. Et lennundusvaldkonnan on palju enamad kui ainult lennujuhtimine ja lennuki piloteerimine. Et tegelikult lennundus on väga suur valdkond ja lennuakadeemias omandatava haridusega on väga palju muud teha peale selle konkreetse kitse eriala, mis sa selle juurde saad. Plus nagu, miks keegi peaks ütlema 4-aastasest ülikooli kogemusest ära. See on väga äge. Seda peaksid kõik tegema minu arust. Sellega ma olen nõus. Milliste iseloomujoontega peab olema lennujuht? Lennujuht peab olema kindlasti väga hea tiimimänge, sest päeva lõpuks suured egod koos head lennujuhtimisteenust ei paku, ütleme niimoodi. Et meil on olnud inimesi, kes on suuremate egodega, kes on väiksemate egodega, aga päeva lõpuks ikkagi kõige parem kolleeg on see, kes suudab aksepteerida sind, sinu plaani, kes suudab sind austada, kes on, suudab selle ego piisavalt alla suruda ja olla hea tiimimänge. Sellepärast, et üks inimene ei ole võimeline kogu seda tööd elu sees ära tegema. Päeva lõpuks tiimi tugevus ongi see, kui tugev on selle tiimi kõige nõrgem lüli. Ja selle tiimi kõige nõrgem lüli võib olla paradoksaalsel kombel ka selle tiimi kõige tugevam lüli, kes lihtsalt ei suuda meeskonnatööd teha. Et ma arvan, et meeskonnatöö on kõige olulisem. Kui kaua sa siis päevas töötad umbes? Kas sa mõtled nüüd konkreetselt palju ma puldis olen või siis kui pikad mu vahetused on? See on natuke erinev. No ma ei tea, sest siin on pandud lõppu õiget pidi küsimärk ja tagur pidi küsimärk. Võib-olla see kuidagi täpsustab seda küsimust. Süda. No põhimõtteliselt jah. Okay. Et ma, no sa võib mõlemale siis vastata. Okei, okay, ma vastan mõlemale. Ühesõnaga, mul on erinevad vahetused. Kõige lühem vahetus on cirka 7 tundi ja kõige pikem vahetus, mis on siis öövahetus, on 11 tundi. Mm-hmm. Ja vahetuste pikkused varieeruvadki ja nagu keskelt läbi on 7,5-8 tundi on see keskmine vahetuse pikkus. Aga kuna see on pingeline töö, siis me ei saa olla väga kaua puldis. Siis see tähendab seda, et puldis oled sa järjest cirka 1,5 kuni 2 tundi, kus sa teedki reaalselt seda lennujuhtimistööd, mis järel sul on kas siis 1,5 tunnine, 3 tunnine või tunni ajane paus, mis järgneb sellele töövahetusele, mis järel sa lähed uuesti tööle 1,5 või 2 tunniks. Et sa käidki niimoodi tegelikult vaheldumisi tööl ja vaheldumisi pausil, aga noh, sul on reaalselt seda pausi vaja, et ennast laadida ja natukene sellest mindsetist välja tulla. Sest noh, kui õhuruumis on ikkagi tihe liiklus, suvel tipptund, sul on kiire, sul on probleeme, siis sul on seda tundi aega vaja, et ennast nagu maha laadida. Sa lähedki, kas sa käid kiiresti, käid trennis ära, hüppad saunast läbi, kuulad muusikat, lähed jalutad aias natukene ringi, et üritad ennast maha laadida lihtsalt. Selge. Ja tundub, et hetkel viimane küsimus. No, okei. Okay.
küsime. Kas Tartu ööelu vahel kooli ka segas? Teie küsisite seda. Jah, võib ka nii öelda. Noh, see on vist... Aga nagu see on selline paratamatu tudengel osa. Pigem on hea, kui see on. Jah, kindlasti. Siis on hea meenutada seda aega. Väga. Ma arvan, et jah. No mina isiklikult olen igatahes väga tänulik sinu tööle, sest olgugi, et lennuliiklus on midagi, et kui sa lähed lendama, siis sa tunned, et see on nagu ohtlik, tundub ohtlikum, kuigi statistiliselt see on nagu oluliselt ohutum kui näiteks autoga sõitmine, aga iga kord, kui sa autossa lähed, siis no esiteks siin ei otsita läbi, kõik särgid, värgid ei ole mingi tohutu pressure, sa pead 6 tundi enne olema, või okei, 3 tundi enne kohal, enne kui autossa lähed, eks ole, aga siiski see, et minu senised kogemused on olnud väga ohutud ja ma tean, et kindlasti ka tänu sulle, nii et aitäh, Taavi, sulle. Pole tänu väärt. Aitäh.